Now, your young about the woman or the 24%. By a young woman, Joseph, that a man of a way, Obama was secretly no fun.
2014 ndabhaliwa ndinathi ndiyacela ndikhuphele zokufundisa ndifune ezibhedle ngoba uqonda into kokhulu imiphefumulweni andiyethemba bantwana benkosi ndisele sinye kwathi imali ayikho ndala ndifuna imali ndifuna ipeace for peace kodwa xa kuthiwa yiphi ndifana imali nkosikazi athenge ikhekhe lomyeni wakhe alidle nabantwana bakhe ndikhuphe imali yokuba bathenga mali ke mina usalo wayise loo nto ithi befuna uyise bahleli naye intona uyise wathathwa ngusimalana now xa ndifike ebusuku kwaleve bazovuka bayesikolweni ndiphinde mna ndivuke ndiyeThekwini basiye for 2 weeks ndiphinde ndihambe ndiyeThekwini kade siye esikolweni bona babayisa bathi bebelele utata engekho bavuka sebenxibe-uniform bafike bathi ekamereni bathi babheke esikolweni babebuya babuye utata ngekho now xa ndihamba-ke befike esuka ndisade ekusenta bevuka bathi ndikileka lo ulivaris ndiyithathi leta ndibhalele yona xaba ngamazwi ebenokuwazi xa uthandebekho lona uthandakekho wabhalile amazwi yabe nawo-ke ndiwafunde ndiyandiwafunda la mazwi akhona imali endayifunda kula mazwi njengendithi siyabonga ukuba nothanda okuwe noba awunathuba lethu kodwa xa uthike wabanexesha uyafuna usikelele nanti belufundazi we are proud of you ungadayisi ngefani sibulele ungacompromise sibulele into ungathengisi ngefani uhlala unjalo phantsi lo mazwi andenza ndathi ndiyabonga thina ukuba le nto noba ingangaqondwa ngabantu uyithile kwabantu basalayo kwa-ikhona into utata inikiweyo futhi ayifani nabantu siphethe umyalezo ophuthumayo siphethe umyalezo ophuthumayo siphethe umyalezo ophuthumayo abantu esisa kulo myalezo basengozini beyayithetha bazingele meseje kuwe ungawi nabantu zafika sebefile uyayazi baqali nawe yena nje bekuWhatsApp siyabhabhaya azinqake xa iqala ngafuna ukusibalisa uyandazi ubani bathanda xa iqala ekhathazekile vakale khathazekile ukhathaza izinto eziyabhabhaya jonga umfazi wakho ndaqinungamina WhatsApp ndandibaleka iindaba intliziyo yakho neendlebe zam
ayifuni into elungileyo ngoba into endiyiphetheyo iyaphuthuma. Baleke ezozinto umfazi ndangangeni kuzo zonke kuba ndibaleka nawo. Yazi baphakathi kwabantu abasunyezwayo ayingabo bonke abafayo xa behlala nokuqeqesha ukho abantu abanifumana ivangeli kodwa bangafi. So aba bangafani bayingozi yakho. Ningani using their power of authority. It doesn't even
Kaweza kusema Nina anything the Bible tells me. Nabafika hapa aumbe kufika kwa ufike wewe na uweze ambe kufika usime basi asina kufika kwa ambe kufika kama ambe Beka lose what the name of winning way a bag of the cause what devils of we are putting as now the church are looking at the car we have na leta ndio nifundisha ika selogi ile zilipuma kuzona sifuta utamila ukwasi kukani wake namelane ukwasi kani tuniweyo zishupeli nisaweza hapa unakutala na tawa usaifumanika fuliza wafora wanasekawe ulendo fibu udabakoda abekinto verse 26 Jesu wangu Ikonzokati watapume bawe nampe bapume tawe upa winkongo yetawe ele bukati emze kupata abaswaye sebenga fani Ubakona sebonisiwe uthando xa nisikwa uthandisi ngoba niyazama niyaetha uthando lunehlukile nani engaveza uKristu wakuyinkosi intshumayelo zimvezi ingxaki sezendayo zimvezi but you need iveza ukuba uJesu uthunyiwe kodwa xa ndingekho mali niyalo message zena zihambuke ngoba niyalo abantu beko elinye wakhonzisa wawuthuna aphela amandla obakhonza onakala kubakhonza yabona abantu kushinyaye kodwa bathi izona bangahlanga imessage yasina yonke kodwa bafanelwa
Wameleka mtu mawe kodwa wana bangapande mawe kodwa ngamahati liyashinelwa nolilizwi kodwa linzi. Siyadala imessage le iyaphuthuma noma iphuthuma imessage le ukusibe namandla le-effective ukulimaza abantu idinga iprayer. Yona uvuka ekuseni uvuka uyoma eqongeni ebantwini kodwa ungakwazi ukuthandaza. Yava siphethe umyalezo ophuthuma iyakusa you don't need a favor in your heart. You need God's favor. Ingozi kasithandwa. Eyenza into ulahleke into oyiphetheyo. Uyathanda ukuqinisa into oyiphetheyo. Awuthanela uThixo. uThixo uyamthanela uThixo. Empilo zokunceda kule nto nayo. Awuzisi. Yabona ulamba wahlisi. Idomo. Buke wathi lapho uThixo sithi malise kuwe. Ilisa. Kwaye mama uvela uzawubeka kwathi uzawuzela. Das ist dead. So. Ubadema situation ukwazi ibisiwe amadimoni akanayo access ebuyena. Ngeke usikwazi. Futhi kawufika kusithi ubisiwe uthukele lento nalento ndikunike opportunity usalela. Kodwa izawusifuva lento ithetha abendlini. Wathina ukukhuleka awubizwa. Kufanele ngokuthi ukuthe kubancedisa. Ngikwerelile. Indawo elahlekile yona indawo yakho. Hamba uye kwenye indawo. Ngoba xa unokusebenza nami uzawukwa nawe. Ngoba uphethe njengafaniyo. Nengeliniwe. So ukukunceda iwaste kuba nakho. Iwaste ukwambusela kwanami umbonti uhlale ngezana umka. Bonke bayafika bisiwe ndithunyelwe kuwe enkosi ngenanzi.
uzawulimaza ulimakusezuse katika iko wako wanaukana wao xa ubebetukhona na uzawulimala hiyo. Inkosi okuthwala umsebenzi kaThixo wenze wakho owama nomsebenzi kaThixo ngowakhe. Nami awalikhupha wathi mandiyokwenza umsebenzi wakhe. Hayiwa andofuni umsebenzi kaThixo nguwuone. Now sir, labafana banomkani umyalezo bakade kulwana ukuze bakufike uyisele esaphi nemeseji isaphi ukuwa kwa yakutuka nebebeyinikiwe babeselezisinto abayine kwakhe manje.
Lathi akufa lithi yongisa wami jongo unyana wami ngekafi zabe ngithathu wami ithi kwanje la shafiye la futa abalicha lithi belelo uyane othi Joseph is alive. Wamkebele unyana umphathiswa lento wayeboni izithuko zonke esakhe sithanda esakho tata nomama nabafowethu zinonke sakhe zanala zonke zethu kwasiyeke sakhe simile leyamenza wamnumzonke samaphukela asikwazanga kule ntuza kuye ngoba kwasedalweni komhlaba nomfana wakhe ukuba nguye ophakama aphakamisa izizwe antoni igama lenkosi uJesu lingekaseki ihlabathi wambisa uThixo ukuba nguye eliyosika ihlabathi now uyaphila simbonile siyabazi thina uyaphila sifanele ke ngokudlulisela abantu sithi madoda uyaphila Matthew verse number 6 verses number Jesu Jesu wayebhubhile wasifela sikhulume sitho senzwabeni umyalezo wethu ongena manje ngoba noshaya senzwabeni lolukhanya senzwabeni nomandela usenzwabeni amakhosi esizwe singasemanzwabeni imbenika manje kuvuka ube befile qha wala lamambe ngoba esingayishwa the power of the gospel iqale kufele kwakhe igcwaliswe ngokufika kwakhe Baba
Into eyenziwa ngabantu abakholwayo baske bajoyine politicians badibanisa ophilayo nofileyo ngoba ii-politicians zikholelwa kwabafileyo umathambo awalalayo alwele ilizwe amandla xa bethetha bathetha bafaka amadlozi bafaka abaphansi babo udibaniso ophilayo umhlanganise nabanqoba amadlozi uzayidlulisa kanjani message yokuyaphila ngoba nawe khompyutha nabafileyo ebiyena akazenzela nathi politician masingamthengisi uyasimela uyaphila uphila kwimeko zonke uyaphila akamfeyi umntu wakhe methembe akamfeyi umntu wakhe umyalezo kamakhosazi watamba yonke abafundi bakhe banemessage yokufa kwakhe abayilahli bamessage ufile abathathe phansi message abantu bamlahli uJesu bathatha utyeni elilizwe badayisa ngabo bafuna imali evangeli bafumene opportunity yokwenza batyebe babe famous ngento efana nale lento bazalwane ayiselanga wena ukuze ube famous fane nomntu ojoyina imibutho kakhulu kamasitwabane angathi uzobantu abakani wenzela ukuzityebisa kanti xa befila abantu akhuphe 5,000 awunike abalibala bayo wenzela ubani kanti ubani wenzele into yokuba azuze nalo mntu angathi amthetha uJesu abantu bamthatha bathi bamthetha abantu kanti bafuna ukususa naye Jesu le mhlala wafa umnikazi Jesu uyaphila akenzelwa ngathi ukuba sinyuke sibe famous sibe nemali kwayo ivangeli wenzelwe into yokuba sinike ubomi obunaphakade bazalwane ithi ibhayibheli ayichaza ithi ukumazi uThixo okuvuye kuphela ubomi obo nokwazi uKristu ubomi obo that is ubomi obunaphakade ukwazana noThixo Ramaphosa ayivele message uyaphila masiyabe esigodini siyonto uyaphila masiyogcina nemessage masiyogcina ephila abogcina enhliziyweni yakho ephila ngoba kade uqala ephila kade ufila kuwe yazi ukuba balisa
Makafunge. Makafunge. Yes.